Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, төрткүл тұмаусер қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгінгі түсірілімде Тараз қаласындағы Жамбыл ас ермол базарындамыз. Нарықтағы ірі қара бағалармен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, аямай лайктарыңызды басып, комментария жазып, видеоның соңына дейін тамашалап кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз болсын. Жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін қоңырау шалуды басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Төрт түлік малдарыңызға жарнама жасағыларыңыз келсе, WhatsApp, Telegram нөміріне жазыңыздар. 8-708-253-6-53. Бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. 190 мыңнан сұрап жатыр бұзаулар. Подсос бұзаулар екен. Еркек бұзаулар. Жаппай 190 мыңнан. Еркек бұзаулар 170 мыңнан сұрап жатыр. 4 айлық бар екен. Қанша бас бар екен бұл? 15 бас. 15 бас. Қай жақты келер? Севірді. Севірді келер ма? Құнажын 310 мыңға алыпты. Патсос бұзаулар 250 мыңнан сұрап жатыр. Жаппай саудалары бар дейді. Бір жарым жасар бұқалар 320 мыңнан сұрап жатыр екен. Сиырлар 400 мыңнан сұрап жатыр. Жайылымдар екен 400 мыңнан сұрап жатыр жаппай. Бұқалар бір жарым жасарлар, бір жасарлар екен 340-330 мыңнан сұрап жатыр. Саудалары бар екен 340-330 мыңнан сұрап жатыр. Бір жасар, бір жарым жасарлар екен. Шеті 092 1366. Хабарласыңыздар. Қанша бас бар? Общий 21 бас полторашкалар, 14 бас Патсосыздар, хабарласыңыздар осы телефон номерге. Құнажындар, жайылымдар екен 300 мыңнан сұрап жатыр. 9 бас бар екен. Сегі 775 062 91 31. Хабарласыңыздар. Құнажындар, жайылымдар екен 400 мыңнан сұрап жатыр. Құқа 450 мыңнан сұрап жатыр.
ашпаса екен. Саудалар бар дейді. Сиырлар 420 мыңнан сұрап отыр. Жайылымдар екен. Подсостар 280 мына сұрап отыр жаппай. Сегі 747, 186, 14, 13, хабарласыңыздар. Қанша бас бар дедің? 37. 37 бас бар екен. Хабарласыңыздар. Павлодар келген. Патсос бұзаулар 250 мыңнан сұрап отыр. Жаппай. Қанша бас бар? 7 бас. Жеті бас бар екен. Әулі көл породалар екен. Екі жүз отыз жеті мыңнан сатылыпты. Тоғыз бас. Жақсы, берекесін берсін. Екі жүз отыз жеті мыңнан сатылыпты. Тоғыз бас. Екі сиыр сатылды. 335 мыңнан біреу, 330 мыңға. Мыңға сатылып тана. Патсос бұзаулар екен. Бордақы байланған дейді. 8 бас. 270 мыңнан сұрап отыр. Зауыл сиыр 480 мың сұрап отыр. Үшінші бұзау екен. 10 литрдей сүті бар дейді. Екі сауғанда ма? 10 литр бере ма? Бұзау ұрғаш екен. Ұрғашы бұзауы бар екен. Әдемі. Бұзау 250 мың сұрап отыр. Патсос бұзаулар, еркек бұзаулар 300 мыңнан сұрап отыр. 16 бас бар екен. Саудалары бар дейді. Сегіз үш жеті 141
47-42 хабарласыңыздар. Саудалар бар екен. 300 мың сауда. Қатысып бұзаулар. 16 мас бар. 837. 785. 785. 1149. 1149. Осы телефон номерге де хабарлассаңыздар болады. Рахат деген бауырымызға. Саудалар бар екен. Тана 207 күн сұрап отыр. Сегіз бас бар екен. 270 мына сұрап отыр. Саудалар бар. Сегіз бас бар екен. Шақпаға танк екен. 1 айдай қорада тұрған дейді, кемде. Сегіз бас бар екен, жаппай. 270 мыңнан сұрап отыр. Таналар. Екі жүз жетпіс мың сұрап отыр. Бір жарым жасар екен. Саудасы бар дейді. Қорғаш бұзаулар 150 мыңнан сұрап отыр. Жайындар екен, бір жарым жасарлар. 350 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар дейді. Келісімі бар екен. Екі жүз он мыңнан сұрап отыр. Еркек бұзаулар. Алты айлық бар екен. Әулекел бұқа. 700 мың сұрап отыр дейді. Екі жасар. Екі жасар бұқа екен. Тана 270 мың сұрап отыр. Жайын ба? Жайын екен, 270 мың сұрап отыр. Тоқал екен. 8 үш еті. 9-98. 38-50. 38-51. Хабарласыңыздар. Асан екен. 270 мың сұрап отыр. Саудасы бар. Жақсы, берекесін берсін бауырымыз. Бұзау сиыр 480 мың сұрап отыр. Үш туған дейді. Үшінші бұзау екен. Бұзау еркек. Бұзау сиыр 400 мың сұрап отыр. Алты жүз елу мыңнан сұрап отыр. Бұқалар. Үш жасар бұқалар дейді. Еркек бұзаулар 270 мыңнан сұрап отыр. Ұрғаш тана 260 мың дейді. Шетке қара ортада. Екеуі еркек екен. 270 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар дейді.
Еркек бұзаулар. 260 мың сұрап отыр. Мыңнан еркек бұзаулар. 150 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар, 150 мыңнан сұрап отыр. Екі жүз отыз мыңнан сатылды. Таналар. Құнажындар 250 мыңнан сұрап отыр. Құнажындар 250 мыңнан 230 мыңнан сұрап отыр. Құаға түспеген дейді. Саудалары бар дейді. Құнажындар